Kumríksudung Mising réngamém. Guys, finally appí sém lodamtobong su. Ngo Anu Sing amíngko lelintak. Weather dé édílo change ngabiyén émna toyala dung. Émpigel guys, bí dopsola dodak. Alu guti dok 7 kg kite guys. Émpigel 5 toka rongko ready. Ajin kei liter ko doboton. Oh no! Ajin tonam légang aru nani ko makirim kanam légang kimunton de gubui gatum. Ayo rima. Hello, hello, rotaka rais. Good morning. Odokké guys, silok video sém méposakpola kapola émna order mapé request dung. Acha. Odokké guys, rokom rokom pé darop danna sil irsulikto, kapé yong, kapé ima ginmabong, labiyong luksan yong. Odokké guys, rokom rokom pé nolum news ekta tanmabom marung sé ya. Kumríksudung Mising réngamém. Silokké breaking news sé hoise, méyum nyumado péttépagné ghotonangko métika. Édé péttépagné ghotona dé hoise, Kunchum Kurrum dolung olo. Péttépagné duma sak sarkang émna tadbek. Édé duma sardém silo lubipé émna gímang, léngkanpé émna pak video sé on ta. Odokké guys, édé jaga dé, édé okol porikan duma sardé édém léngkanbiyé ngoluk cameraman Loko Poko bhai. Rotaka rais, édé duma okol porikan kapam kai je. To guys, kato séyam ngoluk duma sar hémpé yupen nikton sé kato. Sé guys, ngoluk mudori amí sémsin sartab líkto, odokké sé guys, ombitang amí démsin sartab líkto kato guys. Aipé méyum sar jurpé sarkang émna ludak, oyo babulu, ngom pigel kur kor émna. Égampé yupkol kinto ima. Ayo rima. To guys, kato dekko mudori el dungai. Luksanam pakkang kato. Édíko mudori eduji. Yara tana ela dungai guys, émpigela amí sé dirpagla kapé yang. Odokké bari yaran gíkodon mudori minné ékkam kabekto, émpila upak danpor. Hello guys, péttépagné minné mudori dung, dalam berpoya upak. Guys, mudori sém purbom takkobong, odok kapel sémsin dolu sula upak doye. Supak ajjo kapel sém urbin poye. Guys, finally appí sém lodamtobong, supak thopoye guys. Thopo pade. Guys, odokké agom apirko lubipé émna madung. Ngo Anu Sing amíngko lelintak. Guys, nolu metikam kayam arík lokkém bupak dupé, émpigel ngo arík lokkém bubom gekula ukum so leliktak, okol letang kaboy guys, supak. Meti. To guys, sé ngo appun bari dorok sékkon guys, sé metikang. Arík lok metikang. Accém boraila mata, odokké ké Iqbal among, odokké sé sala dung kangkano pé guys. Sé guys, odokké appun dé punnu punnu dung kato. Guys, arík olong kato guys, sé. Metika sém aipé appuné kapé punna dungai, émpinam ngo bubom na gítaku ukum so lel matak, appuné punmopé émna to. To guys, sokkolopé galuk gasor sém nikapé gímang, notbin gela irbin kapé pa gída. Ayo rima. Atarém sara wala nikal tak sém notbin gela ne ye. To guys, nolu médupé sékomé kala kal ngo toyala dun émna. Koiyong botor dé donyila dungai, odokké supak domum na dung. Édé weather dé édílo change ngabiyén émna toyala dung. Guys, taniyé turdago so mépol dupénam mé. Yampo kabiyén sékosin lulamang. Émpilai guys, ngo kabdaggom yirdak. Okay guys, dek dingki kabong ngo bíroném video bonai bonai. Émpigel silo lopé bíroném kangkinsubo mara, silo kangkinsubo guys. Eo kudo kudo, ani done. Sé guys, ngok bíro dé gamina tak pokke. Kumríksudung. Okay guys, bí édíko aidang, édíko bí ain agerém gerdang silo lubiyé. Guys, bí bétténa manidak, ajina maya. Ain agerém gerdak. Émpigel guys, bí dopsola dodak. Odokké soklopé rotaka rais, supak yum mair kabong, odokké supak ngo dukan gídak alu guti rékapé. To guys, gípoi dukan bolo ríksulangkupé. Alu guti dok 7 kg kite guys. Émpigel 5 toka rongko ready. So guys, finally alu guti sém takbong, supak ukum pé sira bagai ke bor. Nyomlo lomdan alu guti sém bomna bilangkoi. Tati niki yuma pa, yuma mara pa. Guys, jongol ara doye dong. Yumém gígolang sastor karone bhal. Odokké uiyém molom kosulang letikor karone bhal. Hapir guys, letikor karone bhal émdune. Uidé molom do duktang malang pasola jurpé. O leti dé practice ta dukki sepai lagi mau. बात तो सही है। To guys, ako dukan pé gíkupénampé ikang. Upa guepan kako ne pota komna yuma yuma pé. Kai ngonyi gírak tili kai bugino ora. Masuk ki kabeng mana. To mai madur suto pana. To guys, supak ko kídak, bapre. Anjing, yuma lo gígonam moja de angurang. Roka green motor dé koyo. Lure rupa gel katir sigel dapato koyo. Ayo gudok dé. Baro gudok. Ngolam to putak bong upa gíla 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 gíla. To guys, dukan nok atar dém ragelo upa gídung kubong guys. Ora kong aipé mapun. Good news. Nalsing good news dém bipé mapo ipé. Guys, tali tu gunda boni. Tati boni. Tene ne. Papor dong ampir ngom mapo. To guys, thank you so much. Sogolo pé video sém adai modu mong émna nol madune. Mama pakare. To guys, édíko sémpé lanman lanman age kon. Supak direct pé kumpa pé porang koi. Tene ne. Odok guys, ngolu goyo bí, dolung gílungai simong gídungku, kato di kangkana gídungkun, bapre, actress ém tariar gídungku. Ya, ai bulu kolok gagorok ko, oyo bí di asina ngolum gídungku, nampikal 20 kilo pir koi robo mikuma. Oyo no to anna borang olok gíkaku. Adin ke liter ko dobo to. Oh no! Ini kurang, adin ém ke liter pé sab, kg pé sab. Ayiru ngada. Aida mama wa, kg pé ragam adi kg dapo tokon. 1 kg deme dong amla mana. Aro ko adi burma kham dobo ikun no. Ngo talaba pirok bangel dobo ikun. Talaba pora gam dai kai, dai kai dokumai. Dai ku. Guys, ajin donam legang aru nani gama kedem kanam legang kedem ton dai gupu gatam. Ayo de ma. Katan ngo gobu biskut dok ma kata legang sé bakos sé malak biskut dong ore kai. To guys, oyo bu. Anna bu gigel okok kong ngolum rawam bitakun kotakar kapo tok ajo kono lu kato. Sorok ke dalim juice, real dalim juice. Odokké sé guys, odokké mitai émdak. Okkoya sita taiye apa, ta taiye émnam gasuna dam. Rebom tak korok kesem. Supak satu guna poye, kotakar guys. Hey guys, supak. Sange ready kabong, biscuit ready kabong. Supak ke popre guys. A few moments later. To, rotakar rai supak finally apin dona airang kabong yuma apin. So, ngoluk bai bí dong abai kata orokké ngo tapam na ready odung. Kata alu guti oying. Motor orokké, koyong motor nam orokké apin. Silo guys, niramis pé dodu bonna. Karon uika, siro orokké uinam lengkan natama. Lengkan natama mane mikpan se tongo lengkan penam dam. Orokké guys, dopo pade, mani mapa kare. Bye bye. So guys, mo kangkan. Hey guys, to teka, thank you so much. Lo taka last of video karan legang orokké guys. Silo video sém kap katam. Chokora kono kap katam lo like, comment, share panam na mikpan orokké guys. Channel sém subscribe maram subscribe poro orokké guys. See you ke video sab ganga boy. Next video de silang ko. Good night, see you kalegang, bye bye.